Sakantikon ia A·chikku koboron rimchaksoa koborko parakatenggipa bintimarang joljol koborrangko parakatna. A·dokko namdapatna sorkarini ku·rachakgimin kamrangko chu·sokatchina gita saksa Youth Congress activist dabia. Adita salrangna skang Niti Ayogni Multidimensional Poverty Index-o bilsi bongana a·dokko namdapatna ka·gimin kamrangko parakatanio Meghalaya a·dok namjabatsranggiparangoni damsa ong·enga ine saksa Youth Congress activist Juenbert Marak janapataha. Meghalaya a·dokko namdapatna bilsi bongani gisepo kam ka·anio Bihar aro Jharkhand a·dokrang baksa a·dokko tangdoatanio nambatgijagiparangoni ong·engani gimin iani bidingo ta·rake nirokaniko dakna nanga ine Marak a·dok sorkariko didiataha. Multidimensional Poverty Index-o namjabatgipa a·dokoni damsa ine bimungko man·aniara a·doko sana bananirang chu·onggijani aro achi dal·dal bi·sarangni janggi tanganirang komibeenga ine Marak janapataha. Uandake a·doko sanchakram biaprangko namdapatna, chu·onga gita sana banani bosturangko on·china aro chu·onga gita dangdike on·giparangko kamo rimnapchina Marak a·dok sorkariko didiangaha. Rongtal an·talani bidingoba nok te 100-oni te 17 mangni gita rongtalgipa paikanarang dongja ineba parakataha. Unbaksana Garo aro Khasi a·gilrango bang·bata nokdangrangan rongtal an·talchakram biaprang dongjaengani gimin nirokatna nangenga ine Marak agandapangaha. Apsan daken lekka porani bidingoba Niti Ayogni parakatanio Meghalaya a·dok komibatgiparangoni damsa ine bimungko man·angaha. Sorkarini skulrango 40 percent-na komibaten skigiparang dongja, baksana skichakani blackboard aro skichakna kragipa kutturirang dongjani bang·en dongenga ine janapataha. Una agreba songadam nokadamrango skulrangona re·baani gita namgipa rama jal·angrang dongjani a·selo poraienggipa chatro chatrirangna neng·nikaniko on·enga ine Marak janapangaha. Batanggimin 2018 bilsini pu·nani somoio wenanirang lekka porako namdapatna skanggipa ong·e ra·gen ine ku·rachakenchimoba maming namdapani aro tangdodapanirang dongja ine Marak aganangaha. Poraienggipa chatro chatrirangna scholarship-ni tangkarangko on·gija donenganian mingsa ku·rachakgiminko chu·sokatgijaniko mesoka. Education Minister-ni advisor HM Shangpliang tangka gong 45 crore-ko scholarship-na chamataha ine parakatmanahaoba da·alona kingkingba tangka paisarangko chatro chatrirangna sokatkujaenga ine Marak aganangaha. A·dokko namdapatna aro sildapbatrorona chadamberangni jakon ong·ani gimin mikkangchi uamangni namgnina sorkarini ku·rachakgiminrangko niate ta·rake chu·sokatchina Marak aro uni gipin dolrang a·dok sorkariko didiataha. Meghalaya a·dok State Energy Efficiency Performance Award-ko man·anga. December 14 tariko National Energy Conservation Award, NECA-ko ong·atani somoio Meghalaya a·dok gnigipa biapko man·e State Energy Efficiency Performance Award-ko man·angaha. Ia award program-ko ma·mok sorkarini Ministry of Power, Bureau of Energy Efficiency, BEE, Energy Conservation Act 2001-o pangchake ong·atangaha. NEC Award-ko New Delhi-ni Vigyan Bhawan-o India-ni President Droupadi Murmu-ni dongpanio ong·atangaha. National Energy Conservation Award-ara bijoliko ripinganio nambatgipa ba a·doko bijoli jakkalanio komibate jakkalna man·gipa a·dokrangna on·gipa boksis ong·a. Ia award-ko 1991 bilsioni a·bachengate bilsiani December 14 tariko bijoli ripinganio nambatgipa a·dokrangna ma·mok sorkarini gita award-ko on·rongbaenga. Ia award-ko ra·chakani somoio indakgipa award-ko man·anichi a·doko bijoli jakkalani buring bolgrimko nosto ka·gija mikkangchina ripinganio chu·sokaniko mesoka aro bimchipe kam ka·angkuna didianiko on·a ine a·dok sorkarini Power Minister AT Mondal aganangaha. Buring bolgrimko nosto ka·gija bijoliko jakkalna man·ana gita a·dok sorkari salaloniko bijoli bikote jakkalna tangka gong 500 crore-ko chamate a·bachengatengaha ineba ua agandapangaha. Meghalaya a·dok chiniko bijoliko bikote jakkalanio pangchakanichi wilwilao donggipa buring bolgrimko nosto ong·atgija ripingna cholko man·enga. Una agreba mikkangchi saloniko bijoliko bikote jakkalna man·na gita damgni biaprango jean Suchen aro Thermal-o damprakon 20 megawatt-rangko bikotna miksonganirangkoba janapjolangoha. Batanggimin bilsirangko niatgenchimode, MePDCL-ni bijoli watanio gimaanirangkoba namen ra·ona man·aha ine uiatangaha. Bilsi 2021-oni 22 somoirango bijoli watanio gimaanirang 25% mang ong·aoni, 2022-23 bilsio 16%-ona tang·onatna man·an baksa, bijolina gamanirangkoba gambata ja·kurangko de·angenga ine parakataha. Unbaksana Meghalaya a·dokni indakgipa namgipa ja·ku de·ani gadango bimingko man·aniara mikkangchi chu·onga gita bijolirangko chokatna aro buring bolgrimko nisiatgija ripingna miksonganirangko mesokatjeon mandena namgnikosan ra·baegija a·dokni silroro namroroanina dangdike on·ani ong·angen ine a·dok sorkari Power Department-ni Commissioner aro Secretary Sanjay Goel aganangaha. Festival-rangna Indian tangka paisarangko jakkalenga ine matnanganiko Paul Lyngdoh jegalata. A·doko dingtang dingtang neng·nikanirangko nichange mamung namgniko ra·bagija festival-rangko ong·ate tangka paisarangko jakkalenga ine adita political dal·giparang sorkarini kosako matnanganiko Tourism Minister Paul Lyngdoh jegalataha. Cherry Blossom-ko ong·atanggimin bilsi 5-onin ong·atbaenga aro ia festival-ko ong·atanichi a·doko tourism-ni a·bao tangdobaaniko nikna man·angaha ine Lyngdoh aganangaha. Cherry Blossom aro Meigong Festival-rangko ong·atanichi gipin a·songba a·dokrangoni songre songbatgiparang aro biap nina re·bagiparang baridapaniko nikna man·engaha. Una agreba ia festival-rangko ong·atanichi Meghalaya a·doko Outlook magazine-o mikkangchi tourist-rangna nambatgipa biap ine bimung mingatako man·aha ine Lyngdoh aganangaha. Sorkario donggipa dingtang dingtang department-rangna bilsi a·bachengaonin March jao a·dokni Assembly Budget Session-o janap jinmani ra·chakanichi tangka paisarangko chamanaha. Festival-rangko ong·atna Tourism Department-na chamgimin tangkarangkosa jakkalenga aro gipin department-rangko namdapatna chamgimin tangkarangoniko ra·sroe jakkalenga ong·ja ine Lyngdoh agandapangaha. A·doko rama jal·angrang namjanina skia poraiani gadango neng·nikanirang donganina chirangko chu·onga gita man·janina Tourism Department-ni gita kam ka·aniko dontongataiode namgni dongjawa aro a·doko namdapatna tangka pa·nanirangko bariatna gimik department-ni gitan kamko ka·angna nanggen ineba Lyngdoh aganangaha. Sorkarini chamatgimin scheme-rangko a·dokni Chief Secretary South Garo Hills-ona re·ange nirokea. 13 December 2023 salni bako Meghalayani Chief Secretary D.P. Wahlang, Health and Social Welfare Department Principal Secretary Sampath Kumar, PHE-ni Commissioner and Secretary Syed Meet Razi aro Education Department Director Ambrose Marak baksa, mamung sorkarini aro a·dok sorkari chamatgimin scheme-rangni bidingo ajani BDO-rang aro pilak department-ni officer-rang baksa nipiltaianiko dakna Baghmara Circuit House-ni gitalgipa conference hall-o tom·e chanchirimangaha. Ia tom·e nipiltaianio mamung aro a·dok sorkarini chamatgimin scheme jekai PMAY, MGNREGA, JJM, NRLM, ICDS, Health Education, PWD Roads, NH, HHIDCL, Banking aro dingtang dingtang scheme-rangni bidingo department an·tangtangni gita agan talate on·aniko dakangaha aro chu·onggijanirangko namdapatna gita tik ka·angaha. Tom·ani somoio kam ka·anio chagrongenggipa neng·nikanirangko department an·tangtangni gita Chief Secretary-na agan talate on·angan baksana Social Welfare Department-ni Principal Secretary Anganwadi Center-rangko rika aro cho·ani mongsonggipa ong·e ra·na nangenga ine aganangaha. Garo Hills a·jalrangni LP school-rango gital skigiparangko rimdapna kam ka·anio name chu·sokanina an·tangni kusi ong·aniko parakangan baksana pilak LP aro UP school-rango library ba ki·taprangko jakkalna man·a gita ki·tap donani kutturirangko kulichina gita Chief Secretary didiangaha. Unbaksana primary school-rango me·su samjakrangko ge·na gita chatro chatrirangna skie on·china gitaba SD, SEO-rangko didiangaha. Una agreba SDO Health Engineering Wings-o bangbang ong·e dongenggipa kamrangna ta·rake rimdapaniko dakchinaba didijolangaha. Iarangsan koborrangde, nisoenggipa aro knatimsoenggipa sakantikon mitela.